Halo, selamat pagi teman-teman. Selamat datang di channel YouTube saya. Pagi ini saya ada sedikit trip sepedaan. Kita mau coba jajal trek tanah ya di daerah Duri Angkang. Yuk, ikutin yuk. Oke teman-teman, kali ini saya sudah bersama teman saya juga. Kalau teman saya yang di depan ini memang spesialis main di trek ya. Setelannya juga udah setelan anak trek banget. Kita stuck di lampu merah dulu. Wih, ketemu rombongan anak-anak MTB nih. Pada mau main di hutan juga. Wih, gila, rame banget. Sumpah cuy, rame banget. Ini orang-orang mau pada goes di dalam hutan semua ini. Yuklah, kita gaskan. Pertama kali saya masuk hutan. Oke, seperti ini rasanya. Astagfirullah. Asik juga. Asik nih guys. Sampai jatuh. Kurang kencang ya. Medannya. Gila medannya. Ini sebenarnya masih biasa aja ya kalau yang udah sering. Cuman saya karena pertama jadi agak gimana gitu. Oke guys, kita lanjut lagi. Barusan ada rombongan anak-anak lagi pada ini ya, anak-anak pecinta alam pada masuk hutan. Oke. Bunyinya nggak enak banget. Asik banget guys. Oke, seru ya. Ini pengalaman pertama saya main di hutan. Oke.
banyak kebun. Gas terus bang, gas terus, gas terus, aman. Kita mana kiri kita? Wih, mantap rutenya. Oke, ini udah sampai di mana lagi nih? Oke, mantap. Lanjut. Ke kanan. Ah. Oke, nah, makin masuk ke dalam. Oke guys, turunan. Oh, oh. Bunyi rantainya berisik banget deh. Nggak dikasih cover soalnya. Aman bang. Kalau bisa nggak usah pakai masker. Apa? Kalau bisa nggak usah pakai masker, susah kamu nanti. Iya, ini udah dibuka sih, biar bisa napas. Iya. Karena di sini udaranya lembab. Oke, oke. Ini perdana nih aku masuk hutan nih bang. Hah? Perdana nih masuk hutan. Santai ya. Turunan lagi. Oke. Oke. Apa?
Oke. Yuk. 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 Banyak ladang di sini ya. Ya. Kalau main di hutan, Ah, ada yang di belakang begitu kasih over. Kecuali kau main bisa speed. itu maksudnya gimana, Bang? Kecuali kau bisa speed main kau, Ah. kau nggak perlu ngasih jalan orang. Oh. Iya, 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 iya. Kita kan slow nih, Iya, kita slow. kasih jalan orang. Oh, biar orang lewat dulu maksudnya. Oke, oke, oke. Kadang ritme mereka kan beda sama kita. Iya, betul, betul, betul. Oke. Masih lanjut. Oke guys, ini agak turun jalannya, jadi agak enak. Oke. Ya, ya. Dan belakang ya. Ya. Wis. Oke. Mantap medannya. Belendir. Total distance 6 kilometers. Workout out for total of 35. Dari rumah. Tuh. 4 seconds. Main di sini nggak perlu panjang-panjang. Iya ya. Karena rute pendek pun trailnya udah kayak gini kan. Oke teman-teman, ini ada halang rintang, jadi kita nggak bisa lewat. Oke, dan di depan rutenya seperti ini. Wow, amazing. Oke ya, kita gas. Wow, yuk gas, ini agak nanjak. Oke bang, yuk. Tunggu dulu lah yang belakang. Oh, tunggu mereka lewat. Dekat ya? Dekat sih, mereka udah di halang rintang itu. Yalah, ramai. Nggak ngerti, aku tadi nggak sempat merhatiin, cuman kedengaran hahnya aja. Apa? Tunggu. Ramai lah. Hah? Ramai. Kok ragu jalannya ya? Oh, sama-sama. Hah? Sama. Depan tanjakan apa? Depan tanyakan ya. Overnya gitu nih. Oke.
Oke guys, di depan tanjakan. Oh. Oh. Mentok, mentok. Wah, anjir, rutenya nyangkut di lumpur guys. Oke, tanjakan. Oke, ban kita lari. Oke teman-teman, ini kita udah jalan pulang, arah jalan pulang. Ya, ini jalannya turunan ya, jadi enak nih. Nggak tahu nanti di depan ada tanjakan apa enggak. Wih, asik nih. Waduh, view-nya bagus lagi kayak gini. Oh, ini udah. Oke, ini udah di tempat terang ya. Kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Oke, di depan kita ada guru sepeda yang ngajarin masuk hutan. Nah, panggilannya Bang Renardi. Oke, ini udah mau perjalanan keluar hutan ya. Kayaknya saya ditungguin juga di depan. Oke, ada motor lewat. Ya, Pak. Banyak kebun sayur apa ini? Singkong. Oke, di sini jalannya udah mulus, udah nggak se-ekstrim tadi. Di depan tanjakan. Oke. Sedikit aja. Oke, di depan tanjakan ya teman-teman. Kita gaskan di tanjakan. Asik banget. Mandi lumpur. Ups. 9 kilometers. Workout out for a total of 1 hour, 11 minutes, 50 seconds. Pace for the last kilometer, 7 minutes, 10 seconds. Oke, turunan.
Oke guys, ini masuk jalan turunannya, agak enak. Bukan agak enak, memang enak sih. Maklumin aja bunyi-bunyinya ya. Oke. Huh, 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 huh. Hindarin lumpur. Allah Akbar. Abang ada upgrade sepeda? Apa tuh? Ini sepeda depan ini. Atau masih bawaan? Bawaan. Bawaannya aja udah cukup. Iyalah kalau harganya 30 kan bang. Bawaannya udah cukup. Ini treknya cocok lah buat pemula ya. Jadi teman-teman di Batam ya yang mau sepedaan dan masih pemula, coba trek yang hutan 1 ya. Hutan 2 untuk expert lah. Karena sampai berjam-jam katanya ngabisin waktu untuk sepedaannya. Lokasinya ini saya masuk dari seberang Mega Legenda ya, seberang Mega Legenda. Baru mutar sampai Dam Duri Angkang, baru nih balik lagi nih rutenya. Distance 10 kilometers. Workout out for a total of 1 hour, 17 minutes, 11 seconds. Pace for the last kilometer, 5 minutes, 24 seconds. Pak, ya. Oh, tadi ada rombongan. Kayaknya mereka jalan kaki gitu masuk hutan. Apa sih namanya, hiking ya? Hiking. Oh, turunan. Tanjakan.
Aduh. Mas. Oke guys, itu ada abang-abang mau mancing di dalam. Kayaknya nggak pulang-pulang tuh sampai besok. Alah. Masuk ke lumpur. Oke, teman-teman, saya sudah di depan, udah keluar jalan raya nih. Oke, here we go. Sampai juga di depan jalan raya. Oke, kita nyebrang. Oke. Apa merek sepeda kok? Elemen. Oke teman-teman, sekarang kita di jalan ke warung kopi karena tadi habis goes di dalam, jadi sekalian istirahat, kita sambil ngopi aja. Tuh, gigi kita nyangkut. Total distance 11 kilometers. Workout out for a total of 1 hour 23 minutes 42 seconds. Pace for the last kilometer 6 minutes 30 seconds. Oke, alhamdulillah ya. Tadi berhasil masuk hutan karena pertama kali ya, jadi agak deg-deg ser juga. Next kita coba yang hutan 2 ya, yang di Duri Angkang. Oke, kita masih lanjut ke tempat ngopi tapi kita ngopi di sekitaran KDA. Distance 12 kilometers. Workout out for a total of 1 hour 26 minutes 59 seconds. Pace for the last kilometer 3 minutes 18 seconds. Luar biasa hari ini. Oke, kita sampai. Oke ya.
Oke, buat teman-teman yang udah nonton, thank you. Sampai ketemu di video saya yang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.